Salam sehat, ketemu lagi dengan kita di Obat Tradisional Bangka. Kali ini suasananya kita numpang sama yang tuan rumah untuk mengambil konten dari jeruk lemon untuk obat batuk. Suasananya lagi Imlek, lihat ini ya. Nah, kita sedang bertamu ini di tuan rumahnya, Kyonghi ya. Ya gini caranya ya, suasananya banyak ini. Nah, bagaimana caranya dengan jeruk lemon bila batuk? Bila batuk suasananya kalau Imlek ini hujan panas, cuacanya tidak menentu. Nah, cukup dengan jeruk lemon. Caranya jeruk lemon gini dia. Ya, cukup kita kupas, kita potong setengah, kita ambil saripatinya, airnya. Kalau diperas dia agak kelat karena ada kulit-kulitnya. Kalau ini murni ini. Nah, cara pertama dengan lemon yaitu cukup kita campur dengan garam segini. Nah, diaduk, langsung diminum ya, langsung diminum. Tidak terasa masamnya karena ada campuran garamnya, rasanya mantap. Ulangi pagi dengan malam. Cara kedua yaitu cukup dengan lemon juga, tapi dengan kecap seperti tutorial yang ada di berikut ini ya. Kecap dengan kecap. Dengan lemon tadi kan pagi dengan malam, siangnya itu cukup kita konsumsi bawang putih 1 siung saja, biar ada antibodinya ke dalam paru-paru kita, membunuh bakteri-bakteri. Kalau batuk, upayakan jangan makan pisang, kemudian jeruk yang agak manis-manis gitu, karena dia bisa menambah batuknya itu ya, panas. Lebih baik kita makan buah naga ya. Demikianlah video kita menghilangkan batuk ya. Di video kita berikut ini di suasana Imlek ya. Terima kasih Kyonghi kepada tuan rumah ya. Sampai jumpa di video kita berikutnya. Salam sehat.